الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сайре дика хийла шун. Вайна тахан хьаэттар вайна массанена ма харра беркате еза ха я-кх. Шийна чухьа Дала ший Къуръан доссадаь болаш бола мархий бутт ба-кх ер. Дала ший Къуръан чу йоах: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Мархий бутт, Рамадан бутт, Къуръан шийна чухьа Дала доссадаь болаш бола бутт ба ер. Къуръан вайна массанена ма харра Дала мел вайта волаш вола пайхамарга мел доссадаь долаш дола жайнашта юкъера эггара дезагӀа долаш дола, тӀех долаш дола жай да. Из Къуръан доссара бахьан, укх лаьттан букъа тӀа Дала из Къуръан доссадаьд. Цу Къуръан дешарца Ӏибадат де а, цу Къуръанца адам нийсде а, пайхамар пайхамар хилар дӀачӀоагӀдеш, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏаламат йолаш а, цу кхаь гӀулакха доссадаьд Къуръан. ХӀаьта укх дунен чухь адам мел дахача хана, Къуръан адам нийса наькъа тӀа лоаттадеш, нийса наькъа тӀа адам нийсдеш, адам дахар-лелар мишта хила деза, тахан дунен чухь вахара даькъала мишта хургда, кхоана къематден чухь ялсмаленца бекхам бергболаш вахар мишта хила деза а, из деррига хьехам беш денад Къуръан. Дала ший Къуръан чу йоах: «إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم». Ер Къуръан Дала нийсагӀа болаш болча нийсача наькъа тӀа адам, жин нийсдеш денад хьона ер Къуръан. «ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا». ХӀаьта нийсача наькъа тӀа адам, жин нийсдеш а, иман дилла болаш болча, цӀенача, дикача, шарӀо къоабал еш йолаш йолча Ӏамалаца Ӏамал еш хинна болаш болча иман диллача наха ялсмаленца йоккха йоал хургья аьнна, ялсмаленца кхаъ боаккхаш денад ер Къуръан. Адам нийсдеш, жин нийсдеш, нийса никъ малагӀа ба хьахьехаш. Цудухьа товр вай дийша долаш дола Къуръан аят чухь Дала вайга хоам беш, ер Къуръан доссарца, укх Къуръана куц деш вайга яхаш да-кх: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Ер мархий бутт ба шоана Къуръан шийна чухь доссадаь болаш бола мархий бутт. «هدى للناس», адам нийса наькъа тӀа нийсдеш, адам нийса наькъа тӀа лоаттадеш, адам харц ца дохийташ, нийса хьехам беш, адам нийсдеш денад долаш дола Къуръан шийна чухь нийсдаь болаш бола бутт ба ер. Цудухьа вайна хов ер Къуръан вай нийса наькъа тӀа лоаттадеш Дала дайта долаш дола жай долга. Укх дунен чухь вай мел дахача хана, укх дунен чухьара адам дӀаэццалца, цу Къуръанца иман дилла, ла илахӀа иллаллахӀ мел аьннар, цу Къуръанца ваха везаш ва-кх. Цу Къуръано хьаяхаш долаш дола хӀама хьаэцаш, цу Къуръано дита яхар дита-дуташ. Из Къуръан дӀабелгалде вайта волаш вола Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо вайга хьаэца яхар хьаэцаш, вайга цо дита яхар дита-дуташ. Цудухьа Къуръан чухь вайга амар деш Дала вайга йоах: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Къуръан, вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоашка вайта волаш волча пайхамаро шоашка денар хьаэцалаш, цо ма де аьнна долаш долча хӀаманах юхакхеталаш, юхаозалелаш. Цудухьа укх Къуръан чу адам нийса наькъа тӀа нийсдеш хилча, укх лаьттан букъа тӀа мел дахача хана, малагӀча наькъа тӀа мишта даха деза адама хьехаш хилча, Къуръан чу дуккха хьехамаш даьхкад-кх, дуккха амараш даьхкад, дуккха нахьеш даьхкад. Царех цхьа амар: тахан бусалба нах эггара чӀоагӀа, тахан бусалба нах хӀама кегаденна хилар хьа а хайташ, тахан бусалба наха эггара чӀоагӀа эшаш долаш, тахан бусалба нахага эггара чӀоагӀа доацаш долаш дола хӀама да цхьоагӀо. Эггара хьалха Дала Къуръан чухь, Къуръанца товса лелаш, Даьла динах товса лелаш, аьнна амар дарца, цунна тӀехьа Дала нахьий даьд-кх, къеста ма къесталаш аьнна. Хьал, иман дилла шо даийттача, Къуръанах товсадаьнна шо даийттача, цунна тӀехьа Дала нахьий даьд, вӀаший къеста ма къесталаш. Цудухьа вайна Къуръано хьахайт, мел боккха теркам болаш, мел лакха моттиг йолаш хӀама да, мел лерхӀаме хӀама да, мел доккха хӀама да бусалба наха юкъе юкъмоттиг йохар. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла динах хотта лелаш, Даьла динах хотта лелаш, Къуръанца дувза лелаш, Къуръанца товса лелаш, «ولا تفرقوا», цул тӀехьа вӀаший къеста ма къесталаш. Иштта вайга дахар мишта хила деза хьадайта долаш долча Къуръано вайга хьаяхар да из. Даьла динах хотта лелаш, къеста ма къесталаш. «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». ДагадохалашӀ из ха, йоах Дала Къуръан чу. Из ха дагайохалаш. Шоай моастагӀий хинна йолаш йола ха дагайохалаш. Иман диллалехь, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна шо дӀаотталехь хьалха, моастагӀий шоаш хинна йолаш йола ха дагайохалаш. «فألف بين قلوبكم». Дала ше, е ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола дош Ӏодайта, цу дешаца Дала вӀаший дегамаш эдар шун. Из вӀаший дегамаш шун эдарца Дала вежарий даь дӀаоттадир шо. Из ха хьадагайохалаш. Дала вежарий даьд шух. Цул тӀехьа йоах Дала Къуръан чу: «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم». Къеста ма къесталаш. «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا». Хьалха дӀабахараш, кхы болаш болча умматах хиннараш санна, вӀаший къеста ма къесталаш, ший-шийна дезаш долаш дола хӀамаш хьалха а доахаш, дина хӀамаш тӀехьа а тетташ, ший-шийна дезаш долаш дола хӀамаш ӀотӀадетташ, шоашта ца дезар тӀера а доахаш, вӀаший къеста а къесташ, вӀаший юкъе, наха юкъе йовкъамаш ехкаш, вӀаший башха долаш, вӀаший къеста а къесташ дӀабахараш санна ма хилалаш шо. Ал Къуръан чу Дала вайга деш долаш дола нахьий да из. Уж санна ма хилалаш шо. ВӀаший къеста а къесташ ма хилалаш. ВӀаший цхьоагӀо йохаеш ма хилалаш. «وأولئك», цу тайпа болаш болча наха, «عذاب عظيم», царна доккха Ӏазап да шоана. Наха юкъе йовкъамаш ехкачарна, наха юкъе юкъмоттиг йохаечарна доккха Ӏазап да шоана царна. Цудухьа пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, наха юкъе мотт бетташ волаш вола саг ялсмале гӀоргвац шоана. ХӀана? ХӀана аьлча, наха юкъе юкъмоттиг йохаяр, наха юкъе юкъмоттиг тедар доккхагӀа долаш долча къинойх къа да. Пайхамаро цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара асхьабашка багӀаш, ший асхьабашка пайхамаро аьннад: «ألا أخبركم», дувц аз шоана, «بأفضل من الصلاة والصيام والزكاة». Ламаз, марха, закат, цу Ӏибадатал дезагӀдар, царел лерхӀамегӀа долаш дола хӀама дувц аз шоана. «بلى يا رسول الله», аьлар асхьабаша. Ва Даьла элча, цу тайпа долаш дола Ӏибадатал дезагӀа, доккхагӀа долаш дола хӀама фу хургда? Дувцал тхона из. Цецбаьннаб уж. Из миссел АллахӀа духьал этта деш долаш долча ламазал доккхагӀа долаш, цул лерхӀамегӀа долаш бусалба наха фу хургда хьогӀ, малагӀа фу ала воалл хьогӀ, Даьла элча, аьнна аьлча, пайхамаро аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إصلاح ذات البين». Наха юкъера юкъмоттиг тоаяр да шоана царел доккхагӀа. «وفسادها الحالقة», аьлар элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Наха юкъе юкъмоттиг йохар, дегӀа тӀара урсаца чу хьакха дӀабоаккхаш санна, дин дохадеш болх ба шоана. Тахан бусалба дина уммат, тахан бусалба дина умматах кхийтта долаш дола лазар из да. Юкъе юкъмоттиг талхар, юкъе юкъмоттиг йохар. ДӀа мел кхаьчача бусалба нах шоайла вӀашагӀ латаш ба-кх. ВӀаший цӀий Ӏомехкадеш ба укх бусалба дино лораде яхаш долаш дола цӀий. Даггара вӀашагӀ латаш ба, вӀаший боабеш латт. Бусалба сага цӀий вӀалла мах боацаш доадаь дӀадаьккхад тахан. Из хьанад деррига а, из да бусалба наха юкъе юкъмоттиг йохаяндаь, цхьоагӀо дӀаяьккхандаь йохаяь. Вай Даьла амар кхоачашдеш доацандаь, шайтӀа амарна вай тӀехьадаьнна леландаь, вошта дунен чухь вошта дезаш долаш дола дегӀа чаман вай тӀехьадаьнна леландаь, Дала Къуръан чу даь долаш дола нахьийга вай ла ца дувгӀандаь, Даьла Элчан нахьийга вай ла ца дувгӀандаь. Деррига фуд? Дин леладе ма деза вай, леладе ца тугандаь. Тхьовра хьалха хинна болаш бола пайхамара асхьабаш санна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вайга пайхамаро баь болаш бола хоам ба, вайга пайхамаро даь долаш дола амар да, вайга даь долаш дола нахьий да. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث». Дегабаамех лоралелаш, вӀаший беш болча дегабаамех лоралелаш. Хьанехко, фунехко даьр даьд, мунехко, фунехко даьр даьд яхаш долаш дола бух боацаш наха вӀаший дегабаамаш ма делаш. Эггара харцагӀа долаш дола хабар да шоана вӀаший дегабаамаш дар. «ولا تجسسوا», йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «ولا تجسسوا، ولا تحسسوا، ولا تحاسدوا، ولا تباغضوا، ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا». ВӀаший тӀехьа бӀарг лакха ма гӀерталаш, наьха хӀама нахала даккха гӀерташ, наьха хӀаман бӀарг тӀалакха ма гӀерталаш. Хьал, вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара саго ший дегӀагахьа хьала тахан ер хьехам дӀабеча хана ла а дийха, бӀарахьежаш ваьгӀа, чуваха Ӏа ца ховш. ХӀара дар саго ший дегӀагахьа дӀаоттаде дезаш долаш дола куц да шоана из пайхамаро вайна хьахьийха долаш дола. Тахан дӀадийцача кхоачам болаш, дӀадийцача цу тӀа чакхдоалаш дац шоана из. Бусалба саго, ла илахӀа иллаллахӀ мел аьнна волаш волча саго ший дегӀагахьа дӀаоттаде дезаш дола куц да шоана из, зӀамигачо, доккхачо, воккхачо. «لا تجسسوا», хьал, вӀаший тӀехьа бӀарг лакха ма гӀерталаш, наьха къайла долаш долча хӀаман тӀехьа бӀарг тӀалакха ма гӀерталаш, наьха хӀама нахала даккха ма гӀерталаш. «ولا تحاسدوا», вӀаший хьагӀаш ма елаш. Цхьан дийнахьа жайнахьа доагӀа ФирӀавн волаш дера аьнна иблис. НаӀара хӀама техача, малав хьо, аьлар ФирӀавно. Со да, аьлар иблис. Хье Даьла ва ма яхий Ӏа, хье Даьла хьо валаре-м со малав ховргда ма дарий хьона, хӀу ала латташ вола, аьнна. ФирӀавн ший Даьла ва яхаш хиннав-кх. Хьо Даьла валаре-м со иблис долга ховргда ма дарий хьона, аьлар иблисо, иблис да-кх со. Чудала хьа, Даьла наӀалт хьона хиларга, аьнна, чудийхар из ФирӀавно. Чудийхача, ФирӀавно хаьттар цунга: «Солли хьолли укх лаьттан букъа тӀа мох адам дий?» аьнна. Адам, джин, хӀама дий укх лаьттан букъа тӀа? Да, аьлар иблисо. Фуд аьнна аьлча, хьагӀ йолаш вола саг ва-кх, аьлар иблисо. Нахаца хьагӀ йолаш вола саг ва-кх. Ай, хьан ва из хьолли солли мох аьнна аьлча, иблисо аьлар: цхьа саг вар ший, аьлар, аз мел яхаш долаш дола хӀама хьадеш волаш, цхьаккха аз цунна дӀа мел хьийха долаш дола во хӀама хьа ца деш, цхьаккха во хӀама дуташ вацар из. Цу сагага аьлар ший, аьлар иблисо: аз хьайга мел аьннар хьадеш, хьакхоачашдеш, хьагӀоагӀаш ва хьо, цудухьа хьа хьакъ сона тӀасацада. Аз хьайна дича хьона дезаш долаш дола хӀама Ӏа согара дехаре, хьона дезаш дола хӀама сай карагӀдоалар де хьожаргдар со. Дехал согара хьайна дезар, аьнна. Цу саго аьлар: са лоалахочун ший дезал кхоабаш лелабеш цхьа етт ба цун, из етт бе безар Ӏа, аьнна. Хьал? Лоалахочун цун йолаш йола хьагӀ. Из етт бе безар Ӏа, са лоалахочун цхьа етт ба-кх, аьнна. ТӀаккха иблисо из хӀама де низ кхоачаргбац, хьал, иблис тӀа юхадетталуш да-кх цу балха. Из хӀама де низ кхоачаргбац са, нагахьа санна хьона мегаргдале, аз цунга цхьа етт мара ма чуб хьа лоалахочун. Са аьттув боале, аз 10 етт вӀаштӀехьабоаккхаргбар хьона. Нагахьа санна хьона меге, мегац сона. Из Ӏа бер деза сона, аьлар цо. Цунах хайра сона, йоах иблисо, из хьагӀ йолаш вола саг мел во саг ва. Хьал, иблисо. ХьагӀ йолаш вола саг мел во саг ва хайра сона. Цудухьа Даьла Элчано вайга: «ولا تحاسدوا», вӀаший хьагӀаш ма елаш. ВӀаший хьагӀаш ма елаш, доккха къа да шоана хьагӀ яр. ХьагӀ яр вӀаший юкъмоттиг йохаю шоана, вӀаший гаргалонаш тет шоана. «ولا تباغضوا», вӀаший дорхал ма елаш, вӀаший дорхалуш ма хилалаш, Даьла дина духьа деце, дунен гӀулакхаш бахьан долаш вӀаший дорхалонаш ма елаш. «ولا تدابروا», вӀаший букъ берзабеш ма хилалаш. Бусалба саг бусалба сагаца вӀаший духьалкхийтта ваьлча, елен юхь йолаш духьалкхета веза, «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна салам денна. Цудухьа Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «لا تحقرن من المعروف شيئا». КӀезига дика хӀама, мел кӀезига из дале а, дика хӀама хьа ца деш ма элахь. «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق», аьннад-кх, хьо санна вола бусалба вешийна елен юхь йолаш духьалкхетар из дале а, кӀезига дале а, хӀама, дика хӀама кӀезига ма хеталахь. Цудухьа бусалба саг бусалба сага духьалкхийттача, елен юхь йолаш духьалкхета веза, из да Даьла Элчано вайна хьахьехар, букъ берзабаь дӀаваха йиш яц. Пайхамаро цхьан дийнахьа цхьа саг веча ше волча: «أي الإسلام خير يا رسول الله؟» аьлар саго, Пайхамар волча венача саго. Даьла Элча, укх бусалба дингахьа дикагӀа долаш, аз лелача дикагӀа долаш дола хӀама хьеха сона, малагӀа да сона, аз дича, леладича сона дикагӀа долаш дола хӀама. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из мо долаш дола хаттар да хьатӀавена волча сага жоп луш хиннад, цу сага дегӀа хьалага хьежжа. МалагӀча хӀамангахьа из мел еш ва хьежжа. Цудухьа Пайхамаро жоп деннад цу сага: «ДикагӀа долаш дола хӀама фуд сона хьал?» Даьла Элчанга йоах цо: «أي الإسلام خير؟» Укх бусалба дингахьа аз дикагӀа дар, леладича сона дикагӀа дар, кхоана къематдийнахьа сона накъадаргдар малагӀа да? Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: «تطعم الطعام». Мецача сага, таро йоацаш волаш волча сага денна а, сагӀа луш наькъа тӀехьа денна а, Ӏа даар далар да хьона. Мискача сага, миска саг Ӏа кхабар да хьона. Таро йоацаш волаш волча сага Ӏа кхача балар да хьона. «وتقرئ السلام على من تعرف ومن لم تعرف». Ал. Ӏа салам далар да хьона хье вовзачун, хьайна вовзачун, хьайна ца вовзачун. Ал. Салам далар да хьона, хьайна из вовзаш вале а, لا إله إلا الله аьнна из саг вале, хьайна из вовзаш вале а, хьайна из вовзаш веце а, хьай къамах из вале, хьай къамах из веце а, хьай тоабах из вале, хьай тоабах из веце а, тахан тоабаш ма яьннай вай массанахьа. لا إله إلا الله аьнна вале. Даьла Элчан къамаьл да из. Ӏа салам далар да хьона. Цудухьа Даьла Элчано йоах: «ولا تدابروا». ВӀаший бовкъамаш дерзадеш ма хилалаш. ВӀаший духьалкхийтта, бусалба саг духьалкхийттаре, вӀаший бовкъамаш дерзадеш ма хилалаш. لا إله إلا الله аьнна хьо духьалкхийтта вале, цу сагага салам лелахь. Моаршал хатталахь, из да хьона бусалба дин. Цунца да хьона бусалба дина вошал. Цудухьа тахан латташ долаш дола хьал нийсса юхамаччахьа да Даьла Элчано вайна хьахьийхачунах. Пайхамаро цхьаькха вайна хьааьннад: «إن بين يدي الساعة تسليم الخاصة». Къематди, е дуне деха, къематди хьаотталехь хьалха оттадолаш цхьа хӀама да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Везачунга, вовзачунга саламаш теларе, ца везачунга, ца вовзачунга саламаш ца теларе. Тахан хьаэтта долаш дола хьал да из. Бусалба саг, لا إله إلا الله аьнна бусалба саг, цхьаннеца йолаш йолча хьагӀах, цхьаннеца йолаш йолча дорхах, хьа, пайхамаро, хьагӀаш ма елаш, дорхалонаш ма елаш, вӀаший бовкъамаш ма дерзаделаш, йоах. Вай дорхалуш йикъе, хьагӀаш йикъе, вӀаший букъ берзабе дӀаухаш да. Фуд бахьан? Дала хьакхалла бахьан дац. Ер аз леладер леладеш вац, дӀавар хьалчо леладер леладеш вац. Из да дин, цу тайпа дац дин. Дин да вайна Даьла Элчано хьахьийхача тайпа. Цудухьа: «ولا تدابروا». ВӀаший букъ берзабе дӀаухаш ма хилалаш, вӀаший духьал кхийттачул тӀехьагӀа вӀаший салам луш, вӀаший моаршал хоатташ хилалаш, елен юхь йолаш вӀаший духьал кхеташ хилалаш. Из да шоана вайна Даьла Элчано хьахьийха долаш дола, Даьла Элчано хьадена долаш дола ислам яхаш дола дин. Вай вошкара вӀашагӀдехкараш дац шоана, вай хьаькъалашца кхетадераш дац шоана. «وكونوا عباد الله إخوانا», аьннад Элчано. Ва Даьла лай, вежарий хилалаш. «كما أمركم الله». Дала Къуръан чу шоашка амар дарах тарра вежарий хилийта дӀаотталаш. «إنما المؤمنون إخوة». Иман дилла, لا إله إلا الله аьнна, иман дилла мел вар вежарий ба шоана, аьннад Дала Къуръан чу. Из Дала вежарий ба шоана аларах тарра вежарий хинна дӀаотталаш, ва Даьла лай, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. «المسلم», дӀахо цу хьадисага йоах Элчано: «المسلم أخو المسلم». Бусалба саг ше санна волча бусалба сага воша ва шоана. «لا يظلمه», цо цу бусалба сага зулам де йиш яц шоана. «ولا يخذله», моллагӀа хӀама цунна тӀакхаьча, из виса вале, бусалба саг кӀалвита йиш яц шоана. «ولا يحقره», ше санна волаш вола бусалба саг ӀотоӀаве, из кӀезига ве йиш яц шоана. بحسب امرئ من الشر، بحسب امرئ مسلم من الشر أن يحقر أخاه المسلم, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ше санна волаш вола бусалба саг кӀезига хетар жожагӀате дӀачугӀа кхоачам болаш дола во да шоана. Ше санна волаш вола бусалба саг кӀезига хетар. كل المسلم على المسلم, аьннад дӀахо Элчано. كل المسلم على المسلم. ХӀара бусалба саг ше санна волаш вола бусалба сага حرام دمه, цун цӀий Ӏомохкадар хьарам да шоана. وماله, цун рузкъан кулг тӀакховдадар хьарам да шоана. وعرضه, цун сий доадар хьарам да шоана бусалба сага. إن الله لا ينظر إلى صوركم, йоах, ولا أجسادكم, Элчано. АллахӀ шун дегӀамашка, шун тӀадувхаш болча гӀирсага хьежаш вац шоана АллахӀ. ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. АллахӀ хьеж шоана шун дега чура шун нийяташка, оаш хьалелаеш йола Ӏамалашка хьеж шоана де АллахӀ, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا, аьнна, кхозза ший дега тӀа пӀелг хьатӀадехар Даьла Элчано. Даьлах кхерар укхаза да шоана. Даьла бехках лоравалар укхаза да шоана. Даьла бехках лоравалар укхаза да шоана, аьнна. Из фу яхилга да? Бусалба саг, из къе вар аьнна, миска вар аьнна, таро йоацаш вар аьнна, дегӀа куцагахь нагахьа санна уни эйпи вар аьнна, шол кӀезигагӀа вац шоана из, шол могӀа вац шоана из, из ӀотоӀаве йиш яц шоана, цунах дела йиш яц шоана, из кӀезига хета йиш яц шоана. Шол тӀех хила тарлу шоана из, хӀана аьлча АллахӀ цун дегӀа куцага хьежац шоана, цун нийятага хьеж шоана. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Эггара Далла хьалхашка, эггара шох сий долашагӀа вар, эггара шох толашагӀа вар ва шоана Даьла бехках дукхагӀа лоралуш вар, АллахӀах дукхагӀа кхераш вар, Дала яхаш долаш дола хӀама дукхагӀа хьалеладеш вар. Из ва шоана Далла гарга толашагӀа вар е, сий долашагӀа вар е. Цудухьа ма хеталаш, шоаш санна волаш вола бусалба саг кӀезига ма хеталаш, шоаш санна волаш вола бусалба саг ӀотоӀавеш ма хилалаш, пӀелг тӀахьокхаш ма хилалаш. Цудухьа вайга тахан АллахӀо Къуръан чу хьаяхар, Даьла Элчано вайна хьахьехаш дар, деррига цхьоагӀо хилалаш, цхьоагӀо лораелаш, юкъмоттиг лораелаш. Нагахьа санна цхьоагӀо оаш йохайой, хьал деха да шун. Тахан укх дина моастагӀаша йоах, бусалба шоайла вӀаший йоах цар. Укх бусалба наьха цхьоагӀо тхьайса уллаш я шоана, йоах, тахан. Из фу яхилга да тахан, йоацаш я из яхилга да из. Тахан тхьайса улл шоана бусалба наьха цхьоагӀо. Тахан бусалба наьха цхьоагӀо тхьайса уллача хана вай кайоалаш долаш дола хӀама бусалба наьха умматах хьаде деза вай. Бакъда, йоах цар, вайна дицдала йиш яц цӀаккха из цхьоагӀо хьасомаергйолга. Из цхьоагӀо хьасомаергйолга. Из цхьоагӀо цкъа бусалба наха хьахургйолаш йолга дицдала йиш яц вай. ХӀаьта тахан латташ долаш дола хьал бусалба наьха чӀоагӀа чолхане да. ХӀана? Дала ше вӀаший ма къеста йоах, бусалба нах вӀаший къесташ латт. ВӀаший гоамал ма хила йоах бусалба нахага АллахӀо, бусалба наьха вӀаший гоамал я. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вӀаший бокъомаш дерзадеш ма хилалаш йоах. Вай даггара бокъомаш дерзаде, вӀаший довнаш-шовнаш леладеш латт. Гоамал хиларал совгӀа вӀаший боабеш латт. Тахан вайна массанена ховш да-кх Сире доаллаш долаш дола хӀама фуд. Кхыча мехка бусалба наьха мехкашка доаллаш долаш дола хӀама фуд. Мел ирча сурт да бусалба наьха цӀерах хьахьокхаш латтар тахан вай телевизорашка массанахьа. Чура хьаарадоахаш, наьха дегамаш хьаадоахаш, цунах цергаш етташ, бусалба нах да тхо, дин дӀаоттаде доахк тхо яхаш болча наха. Ке урсаш хьахьекхаш, тӀера корташ хьаадоахаш. Ай, Даьла Элчано вайна дайта долаш дола дин цу тайпа да. Цу тайпа мича хиннад Даьла Элчано дайта долаш дола дин? Даьла Элчал къахетамегӀа укх лаьттан букъа тӀа цхьаккха хӀама мича хиннад? Укх Дала дайта долаш дола укх динал къахетамегӀа дайта долаш дола дин мичад? АллахӀо вайга хьахьехаш ма дий, Пайхамаро вайна хьахьехаш ма дий, къахетаме ма хилалаш. الراحمون يرحمهم الرحمن. Къахетаме болчарна къахетам бергболаш ва шоана АллахӀ. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Лаьттан букъ тӀа мел долаш долча хӀаманца къахетаме хилалаш. Адамашца, хьайбашца, оакхарашца, масса долаш долча хӀамашца къахетаме хилалаш. АллахӀа шоана бергба шоана къахетам. ТӀаккха тахан латташ долаш дола хӀама, даггара бусалба нах, бусалба нах кхыча динах боабарал совгӀа, бусалба нах даггара шоаш боабеш латт-кх. Пайхамаро вайга фу йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض». Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, аьннад Элчано, кераста наьха оамал хьаийце дӀа ма гӀолаш, вӀаший шоаш доадеш. Ал? Шоайла вӀаший доадеш, кераста наьха оамал хьаийце дӀа ма гӀолаш. Тахан вай бусалба наха хьаийцар кераста наьха оамал я-кх. Пайхамаро хьа ма эцалаш аьннад кераста наьха оамал. Шоайла вӀаший ка а етташ, шоайла вӀаший доадеш йола оамал кераста наьха оамал я шоана, бусалба наьха оамал яц шоана. Из хьа ма эцалаш. Тахан бусалба наха кераста наьха оамал хьаийца, шоайла вӀаший боабеш латт, шоайла вӀаший ка етташ латт, вӀаший човнаш еш латт. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар волча заман чухь, укх бусалба дин, е бусалба дин дохаде гӀерташ, укх лаьттан букъ тӀа е дин дохадаь дӀадаккха гӀерташ бола Даьла моастагӀашта духьал тӀом бе дӀабохийташ болаш бола ший бӀе. Цу ший бӀенга пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьехам беш хиннаб: «Жуварий, воккха саг ма велаш, кхалсаг ма елаш, бер ма делаш. Кхыча динах болаш болча наха Ӏибадат деш латташ йолаш йола, цар егӀа йолаш йола гӀишлонаш, кинзаш цар юха ма елаш. Наькъа тӀа ягӀаш йолаш йола га каг ма елаш. Наьха фусам юха ма елаш». Хьал, Даьла Элчано тӀема дӀабохийташ болаш бола ший бӀенга беш болаш бола хьехам. Шоашта духьал хьалаташ волаш волча сага мара дӀа ма латалаш. Цу тайпа даьд Даьла Элчано хьехам. Цу тайпа даьд Даьла Элчано даь долаш дола гӀазоташ. Кераста нахаца деш дола гӀазоташ. Тахан бусалба нах шоашта юкъе йоаллаш йола къизал тахан вайна йовзаш я-кх, бишти. ХӀара вар ший-ший тоаба цӀераш дагайийха лел. ЦаӀ салафий да тхо йоах, цаӀ суфеш да тхо йоах, цаӀ кхыдараш да тхо йоах. Ераш укх маьждиге мара ахац, ераш салафиташ ба, укхаза ухаш бараш. Укхаза ухараш кхыбараш ба, укхаза ахар шоашта цӀи тиллай, дӀачар шоай цӀи тиллай, цар шоашта маьждиг дегӀад. Ай, маьждигаш пайхамар волча заман чухь бусалба наха юкъе юкъмоттиг тоаеш ма хиннадий. Бусалба наха юкъера юкъмоттиг йохаеш мича хиннад тахан санна. Ай, уж салафий яхаш а, суфий яхаш а, кхыяраш а цӀераш вайна тийхкар АллахӀ ва, Даьла Элча ва. Дера вац. Вай да-кх бусалба уммата юкъе юкъ йола вайна уж цӀераш дагайийхкараш. Дала Къуръан чу йоах: «ملة أبيكم إبراهيم». Хьалха дӀаваха волаш вола шоай даь ИбрахӀим-пайхамара миллата тӀехьа дерзалаш. Дин да-кх из миллат, Даьла цаӀ веш долаш дола дин. Цу дина тӀехьа дерзалаш. «هو سماكم مسلمين. هو سماكم مسلمين من قبل وفي هذا». Цу Дала цӀи яьккхай шоана шух. Хьал? Цу Дала цӀи яьккхай шоана шух. Хьалха дӀа мел бахача пайхамарий жайнашкахь а, укх Къуръан чухь а Дала цӀи яьккхай шоана шух. Муслимун аьнна. Хьал? Муслимун аьнна цӀи тиллай вайх АллахӀо. А вай йоах тхо салафий да. АллахӀо муслимун аьнна цӀи тиллай вайх, а вай йоах тхо суфеш да. АллахӀо муслимун аьнна цӀи тиллай вайх, вай йоах тхо кхыдараш да. Ай, дезагӀа деций вайна, толашагӀа деций вайна? Вай доккхий дед ма дий вай, АллахӀо муслимун аьнна цӀи тилла йолаш йола цӀи вай лелайой. Вай ма цӀи йита а йита, вошта дагайийха, цӀераш тахка, Даьла Элчан уммата юкъе юкъ елла ма дагӀий. Цудухьа тахан латташ долаш дола хӀама эггара чӀоагӀа хӀара бусалба саг орцагӀваьнна, хӀара бусалба саг орцагӀваьнна, вай чӀоагӀа е езаш яр бусалба наха юкъера юкъмоттиг я шоана. Бусалба наха, вай уммата юкъера юкъмоттиг талха мел латтача хана вай доккхий дергдац вай. Тахан санна вай хьашт дарра воашца хьа а леладеш, вай моастагӀаш, дина моастагӀаш, вай умматаца шоашта ловра хьа а леладеш, иштта корта Ӏочубелла дагӀаргда вай даиман. Пайхамара хьехамга вай ла мел ца дувгӀача хана. Пайхамара хьехам фуб, тхьовра аз шуга дӀабаьрдакх. ВӀаший хьагӀаш ма елаш, вӀаший дорхалаш ма елаш, вӀаший букъберза беш ма хилалаш, шоашта хьа мел хеза долаш дола хӀама наха дегабоамаш беш ма хилалаш. Хьала мехка фунех деш метте, Зина деш латтар аьлча, хьанехк ва? Цу сага дегабуам ма белаш, бокъонца шоашта бакъде из ца хайча. Арадаьле телевизора чу, маьждигашка кхайкараш ма делаш, хьаламетте фуннехк дар деш латт, хьаламетте фуннехк дар леладу яхаш. Бокъонца бакъде ца хайча, ма делаш дегабуамаш. «فاجتنبوا كثيرا من الظن», йоах Дала Къуръан чу. Дукха долаш долча дегабуамашта лоралелаш. «فإن بعض الظن إثم». Цхьа долаш дола дегабуамаш Дала шоана къа яздеш да шоана. Дала шоана къа яздеш да шоана. ЖожагӀате чу дӀачудига кхоачам болаш дола къа яздеш да шоана цхьа долаш дола дегабуамаш. Цудухьа дегабуамех лоралелаш. Цудухьа вай тахан де дезар фуд? ХӀара бусалба саго орцагӀваьнна, бусалба нах тахан де дезаш долаш дола хӀама фуд? Вайна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьабаь болаш бола хьехам ба. Ӏирбад ибн Сария яхаш пайхамара сахьабех саг хиннав, цо аьннад цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамаро хьехам бир тхона, аьннад. «وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون». Иштта чӀоагӀа хьехам бир тхона Даьла Элчано, тха дегамаш кхерадеш, бӀарг белхабеш. Иштта чӀоагӀа хьехам бир тхона. «فقلنا وكأنها موعظة مودع يا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ва Даьла Элча, аьлар шоаш, хӀанз Ӏа беш болаш бола хьехам, тхоца Ӏадика ювца воаллаш санна, тӀеххьара беш хьехам санна хет тхона Ӏа беш бар. «فأوصنا يا رسول الله». Ва Даьла Элча, васкет де тхона, хьо тхона юкъе воацаш дисача, фу леладе деза оаха, фу де деза оаха? МалагӀа хӀама хьаэца деза оаха, малагӀа дита деза оаха, хьанна тӀехьа дарза деза тхо аьнна, хьехам бе тхона, васкет де тхона аьнна, аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أوصيكم», аз васкет ду шоана, аьлар Элчано, «بتقوى الله», Даьла бехках лоралуш хилалаш, Дала хьарам даьча хӀаманах лоралуш хилалаш, Даьла амар кхоачашдеш хилалаш, Даьла нахьех юхакхеташ хилалаш, зӀамига а доккха а Дала шоашта бехк булларгболча хӀаманах лоралуш хилалаш. «أوصيكم بتقوى الله», Даьлах кхера аьнна васкет ду аз шуга. «والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد». Шоана доал де, шун паччахь хинна, шоана доал де, ший корта мукъа воацаш волаш вола лай, шоана доал де тӀаэтта вале а, цу лаьна духьал ца довлаш, цхьоагӀо еш дӀаотталуш, цун мутӀахьа хиле дӀаотталуш аьнна васкет ду аз шуга. Хьал? Пайхамаро фу йоах? Иштта ийша шун хьал дале а, шоана доал деш вар лай вале а, цу лаьна духьал даьле, лата-лате вӀаший къаста ма къасталаш, мутӀахьа хиле дӀаотталуш, цхьоагӀо йоха ма елаш шоашта юкъера. «وإن تأمر عليكم عبد». Ший корта мукъа воацаш вола лай шоана тӀаотта вале а доал де. Духьал ца а довлаш, юкъера юкъамоттиг йоха ца еш дӀаотталуш. «فإنه من يعش منكم», аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀаьта дӀахо, аьлар Элчано, хана йоӀахал шох дийна висачоа, «فسيرى اختلافا كثيرا». Дукха наха юкъе юкъамоттигаш еха, дукха наха юкъе вӀаший довнаш, вӀаший шовнаш, вӀаший къовсамаш гургда шоана. ТӀаккха фу де деза? «فعليكم بسنتي», аьлар Элчано. Из мо дола хьал шоашта хьатӀаоттае, цу заман шо дӀатӀанийслой, «فعليكم بسنتي», оаш фу де деза? «فعليكم بسنتي», аз лелабаь болаш бола никъ хьаэцалаш, аьлар Элчано. «وسنة خلفائي الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ». Хьал? Са суннат хьаэцалаш, аз лелабаь болаш бола никъ хьаэцалаш, сона гонахьа хинна болаш бола са асхьабаша лелабаь болаш бола никъ хьаэцалаш, тӀехьашкара кхалашца товса лелаш цунах. Из фу яхар да? Геттара чӀоагӀа дӀа а ца хецаш, аз лелабаь болаш болча наькъах товса лелаш. «وإياكم ومحدثات الأمور», аьлар Элчано. Лоралелаш, наха шоай хьаькъалашца вӀашагӀдехкаш, укх дина юкъе доахаш долча хӀаманах лоралелаш. «فإن كل محدثة بدعة». ХӀара наха укх дина духьал долаш, укх дина юкъе доахаш долаш долча хӀама бидӀат да шоана. Дина духьал долаш гучадаьккха хӀама да шоана. «وإن كل بدعة ضلالة». ХӀара долаш дола бидӀат тиллар да шоана, аьнна. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьабаь болаш бола хьехам ба из. Из хӀама хьалеладелаш, цу хӀаманца васкет ду аз шуга. Из хӀама леладе аьнна васкет ду аз шуга. Цу хӀаман тӀехьа латта аьнна васкет ду аз шуга. Цудухьа тахан вай массане хьаэца дезаш дола васкет да из. Вай массане хьаэца безаш болаш бола хьехам ба из. Вай массане а тӀехьашкара цергашца товсадан, дӀа а ца хеташ латта дезаш долаш дола хӀама да из. Тахан вайна Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, 1500 шу хьалха хьахьийха латташ долаш дола хӀама. Цудухьа вай тахан Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьехама тӀехьа вай дӀа ца долхе, кхоана вай декъала хургдац вай, кхоана вай доккхий дергдац вай. Цудухьа Хьасанул Басри яхаш волча Ӏалам сага, овлияаш овлия хиннав из, Ӏалам саг хиннав из, пайхамара асхьабаш кхеваь саг, бусалба саг хиннав из. Цо аьннад: укх дунен чу оаш йоаккхаш йолаш йола ха кхо ди да шоана. Селханара ди а да шоана, таханара ди а да шоана, кхоанара ди а да шоана. Селханара ди дӀадахадац шоана. Кхоанара ди вай дийна долаш хьатӀадоагӀа ди хац шоана. Вай карардар таханара ди да шоана. Цудухьа таханара ди дӀа ма дахийталаш. Цудухьа хӀара ди, цхьа минот, цхьа секунд дӀа а ца йохийташ, хӀара ди лораде деза шоана, бусалба нах. Ший-ший хета-хетар леладе ца гӀерташ, бусалба дино фу йоах хьожаш, бусалба дино яххача тайпара вай даха ца оттий, тахан латтача тайпара Даьла Элчан укх уммата гӀулакх чоалхане хургда шоана даиман. Цудухьа хьехам яхаш болаш бола хьехам укх чу маьждиге чӀоагӀа диттад де, дӀаяхад де, кхоачам болаш дац шоана ер. ХӀара хӀама, дӀааьнна долаш дола хӀама саго ший дегӀагара дӀаоттабе беза хьехам. Вай укх чу дукха дийцад, Дала Къуръан чу йоах: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Даьла Элчангахьа хьехам ба шоана, Даьла Элчангахьа хьокхам ба шоана, Даьла Элчангахьа масал да шоана. Цул хозагӀа долаш, цул тешамегӀа долаш, цул цӀенагӀа долаш шо тӀатовжа хӀама дац шоана. Цул хозагӀа долаш Даьла Элчал хозагӀа куц дегӀа даьлла цхьаккха вац. Даьла Элчал хозагӀа гӀулакхаш дегӀа даьхка цхьаккха вац. Цудухьа шо нийсдала, шо тардала, шо гӀортаде вар Даьла Элча ва шоана. Цудухьа тахан вайна хӀаранена ховргда-кх ший дегӀа хьал. Укх чу хьехам мел беча хана Даьла Элчано ер хӀама леладаьдар, Даьла Элчано ер хӀама даьдар, Даьла Элчано ер хӀама ма де аьннадар аьнна, укх чу дӀаяхачул тӀехьагӀа малагӀчо Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, яха долаш дола хӀама ший дегӀагара мел дӀаоттадаьд. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна мел хьокхам баь дӀаоттаваьв цо Даьла Элча. ХӀара сага ховргда ший дегӀа хьал. Цудухьа хӀара пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «التقوى ها هنا», аьннад. Укхаза да шоана Даьла бехках лоравала, Даьлах кхерар. ХӀара сага дегахьа. Сага дега чу саг чувала йиш яц, сага дегахьа фуд хац. Цудухьа хӀара сага ховргда ший дегӀа хьал е, ший Далла хьалхашка мел дарж долаш ва е, ший къайла фу леладу е. Цудухьа укхаза дӀадеш долаш дола къамаьл хӀара саго ший дегӀагахьа дӀаоттаде дезаш да шоана. Дала ший юкъе, бусалба наха юкъе юкъ тоае а, бусалба дина уммат тхьовра Даьла Элчан заман чухь хиннача тайпара цхьацца хьоагӀо хинна дӀаотта а, из дӀаотташ гӀо де а, дакъа лаца а, да АллахӀо ший аьттув лолба вайна а. АллахӀо ма яххача тайпара укх дунен чухь даха а, укх дунен чухь даьха а даьха, кхоана да цӀе дала ца дезаш, кхоана да АллахӀа дӀадухьал даха а АллахӀо ший иман лолба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.